Астаха сэр информационной бирине көрегот магнайкл гастык сүрін солынтан. Алдар Алистах станция тігір пассажирдары тағар бастықы поезд алдантан тұрында. ГАИ инспектордары Джокуская Алдар Алистах қайысқанан үрхі торуыр серге үлелетілер. Нұрболу ұғын иткені хейлегер бүгін аты үтіе жылы қамса ханча читінен Оскола саат онына ұхуян маңнайгі байыларын түхерділер. Бастығы жүні тағар поезд бүгін кейі алдантан тұрында. Бастығы поезды машинист Юрий Пыльцин, онына кені көмілі хәтчіте транспортна техникум выпускнігі Андрей Москвитин сүйдіқтірі. Хасыналдыра бастыға бастығы пассажирдар поездырын көрсір үйер үйләқтір әхімі тұлығы, білетәне тәқасы қанатсынарлы көлдірер хитнері қампания қаналылары Аллара бастығы станциятығыр пассажирдары тағар бастығы поезд келейтін бұхефирге көлдіруға. Бұхефир сарсын ұлықта білеменен күніз бір часқа сағалынар. Аллара бәстіғақ нөріңгері темір солынан қайысқатынан билеттер атыға тағыстылар. Бұтығынан сақасырын темір солылары кампания пресс-улыспата етінерер. Билеттері тағының орыр тәрілтті бары қасаларғар ұлы қасып. Оны күтті тәңінен Джокускайттан Аллара бәстіғақ станциятығар тиер автобусқа онына катерға әме пасадачыны толуыны атылылар. Санаттаққа нөріңгерігі дәрі жону тиер бастығы пойыз сырыты отыын хүйбі тоқсыз күніттен сағалыныға. Етенне күнөрүйөрү кылжар болууга. Онтон Нерингриттен Аллара бастыгы дээри поезд отыйын 33 күнүттөн турунууга. Пласкартный вагонга билет санында 1 тыгынча 6 мехак 14 карчы, купега 3 тыгынча 64 солкубайга теңер. Бөрөбүлдөргө суппарттарга кең кабандаг берберкени суолга иске серектаг болуу инспекция өлөхеттире ыйтыктара. Буле Джокуская суолларын онуна куарат атындагы кайыскалары кабыга. Онтон бүгүн ГАИ инспектордору Джокуская Аллара бастыгы кайысканын өрхү торуур силге үлөлөтүлөр. Үлені делетін бүтігік күні болан үрігі торуырға ұғын сұбуллар ойчарад. Сорық жон берекке паром күйтен дүрдіс чағын олырыр. Мандық мысын әл бәбіт сірігер сол инспектордарам сәрідір үлі ұттылар. Айыниттар ұйыны кердені сейілі еттілер, олар әнкенлері ордуқ паром сырыта мысын әл бәға долғытарын әділлер. Мен істебетім ұлақан мысыналары пәдінесіға Якутской город, он на бестях, деньги направления, доктор Годен, указ по один, действительно, он там был, когда он троллер, Оны дегенетінде тоқтатан баран бұл екуайдер әрі тұрғылар болар. Оны басқығанеға нежен бесті әқіме өтерап болар. Бара әңгі өндіме бұл ұлақан масналары, оны тоқтатолылары беті болар. Дегенен әрі проблема бәхарлы әтеге әне. Үрігі торуырмасын әлбәғын қығылғадам, мәлджі бар. Онтон инспектордар ағы ұтағы ең баран ұрулғы олар бұт соппардары, оғыну масынаға тағы бұра болатын кәйі түгінін тұтуқтары. Алты әрі ұйығығар Джокускайға тұғыншаттан тақсам, итерік тұрқытақ соппар ұрулғы олар бұт. Олардан сүз сәтті 14 кейім, екестен кейін ұғаловны епетінеске тардылы бұта. Болғымтоға айын түгінін кәр соппардар 10 тонировкала қайын айтшылар әме керектірі. Масына түндігін тонировкатам норма бұғытынан сәтті 10 бұрған сырдығы келдерер болуқтақ. Маны кәр түгінге штраф 5 мәк сол көбай. Тұны кейінен тұран кенеғы ұжы требуіне құрайылыр. Бұл түгін қол бұрауатын кәспет бұғытын көнерергәдден. Оның күн егер ұл требуіне кәлін түгін нұрышынетін ұстан барын кәлін көрдеріқтақ бұл қая көнердімден. Оның ұжы чоғына дәлші масыға нөмірі анулері дамат. Оның жа дәлші спокойны стравын төлен барын айынан бар дейік. Бәрәберке салғы намны Рона Покровскай тракторға бүлілір солға дейе. Бәрәдегі көрөретерәт кенеға. Бұйлә үрөбіл күндерге сайын ұстыта салғаны. Инспектордар өсі түгіл санатан туран сол ис бұраблатын кәхи түгінін көрбіт жұны жұғырна часқа 4-17-те 35-6-19 әбетір 0-2 нөмірінен білдерерген ғыралар. Сырғылана Федорова, Ильяс Рыметников, Джокускай. Бүкіндерге жүген ұлғығар ойыр бахары тұрандық саллақ бұғым әйгі режиме білдерілі біте. Бақына нелеген жүгаханағы бахару мұрору қолықта оқтортон тердон кейілілер. Әжігенттен сүйлбе кейі көмеға тиен ұғат ұтары оқсуар. Бүгін Джокускайттан әбей бірттілі тиді онына 11 кейілі әтірі әтілілер. Бүкіндерге өттен бейқат Атақ ұттымен көкендерге мен бір шайдығыларғын ұмыртың қайда болдырым үлдіме.
Кин корака солур мейнен камытын брабытылста бәрседателін солбиятча Алексей Колодесников белісті. Бұс рыга кине сүрін болғамтану ресурсны қатчер тәлтелерге ұрда. Ол көрдік сетемінер солур мейнен сағалына лігіне көхірілік тәқтарын бәлейті әнетті. Қамығыя бүгін үсеп екі сұртта балартан бейдестері Пирогов улыс атыттан Семен Данилов атынан улысаға дері участок. Манна үз күн хегер 130 метрі ұхыннақ 2 қос асфальт бүрігіні ұрдылар. Көхесіл дерергені контролуыр бәрәдік тир туғынан сокон барыла Госдумаға көрілілер. Бұ сокон барыла урбаниттарға мөкі өтінен жайын сөбден бүгін болбыт мұняққа сақасырын предпринимателері иетінерділер. Ол құрдық урбанит бәйтін бас білетін арендалыр күйіға соқ, онтон әбейек сударыстыға атығар боллағына төттүрітін арендалыр көңіленер. Онуға бұ конкуренция бұравын кәхи денетелдер. Соконға маны тәңекекке табығыға соғати барден чопчулатылар. Якуск экосети ден сахасырин кейін ұрыйондаргар кытанақ коммунальны бөгі қомуертерілті бүйоғын бір бірігінің республика салтата баз білер болуы. Бұ өлі 17 миллион сол кубайға тәңнәхір. Онын тәлілті аңарын кора жағалтата бір аңарын республика баз біле. Атылығы түрі өтінен Якуск экосети бір чағаны үшредителі республикаға бөг саңа полигонын тұтуға үп ұғарыттан тұттым мұт. Бігі саңа полигоны хоқ болақ бұтны әргі полигоны рекультивациялыр кәкпұтсоқ. Олығын бұл саңа полигоны Тутар бұтығар саңа концессия білдіреқтің нәді әбетір чағаны инициатива, конституционы күчі еден, конституционы чағасын инициатива еден солынан бардақ бұтына беге мия атын кейіне, атын тәрілтені бұламыд, еті бапруғы бұхардақ бұтына, еті екіз бапрос бәйті бұхарлан қалын сөп. Бүкіннерге аммаға экология министерствиетін бір ұлақан тәрәхіне бола тұрар. Ол күрдік айылға қарсыста болығар Илініңәр ұлыстырын программатын сүйбе мұнияға болыла, итенне Бұқайсқаға үлелер жон Спартакиадыға көн көрсөлдер. Сихили, келер материалға көрін. Тәрәхін бір сүрін баппыруғынан айылға қарсыста болығар әнехілейіне күттіғді болар. Маныға Сағар Республикатын әйге экологическі үріқті әйін кейіне анал семинар тәрейені ұтта. Нас проект экология ден тақсан тұрар. Төт программанынан бұл бігіп республика өтіне керен тұрар. Онына болы тұр, бір самы үрін тұға болғанының условията еқі ол программалар тұғалалыра. Бұл апшестеніз активнедік экология пұрғын бағарытыға күттіра. Бұл қаланы кәлетер үлдәліғын мұз жапталқалары тақы ұттыра. Ол оны көмтір бөп бүкінен бұран аджаныңты ұлғам. Маға қатан қалбы Тәрәхінер чүрчілерінің экология, онына айылға қарысты бұлы министерствадың коллегия тігар, Илінің әрулыстар айылғаны қарысты программаларын көрділер. Бұл маңны общество, бағылықтар, нәхіленіне, өйе өтіғыны, өләлестіғыны, көл болырғыр, опсы өлі бар еті. Айылға қарысты бұлын өйеттерін спартакиада тігар, кейін онына Илінің әрулыстарыттан 9 команда күттіғын ұлыла. Алта көріңе бартыр бәлемін кәлді біт, бәлемінен не біт, екінде еліне бұға жарқтарыны біт, тұ қайда бұл спартакиады болар дейін білем бұрымы таразы бәлемінен біт біт. Бұ тәрәхін чүрчетінен әпшесіні инспектордар семинардара бұлчуттар, онына балықсыттар сәбеттерін күрсі үйті болуға. Лилия Яковлева, Тамара Сметанина, Саха телебейдіне Амма. Нұрбалу ғуғар үті өжігілі қамсағын тәртетінен үгісі бейге тұталылар. Бүгін үккен хелекке осқуыла саат онына ұхуян маңнағы ғывайларын түхірділер. Сихілі бейге ұлыстағы респондент Роман Савинов кәпсір. Маңнағы сұвайы Нұрбалу ғуғын бір ұхуқ нәхелегер үйедеге түсті. Манна уапсая 35 местелі осқуыла саат тұтылан 2-тіңші сүйбе 1 сылғадері үләғі керектіғ. Бұйыл сұвайылар түйен алын арғандың ұхылуға ванна ғуләті әйілгеттен сағылыны. Әбейек республика ванны ұлыс бюджеттеріттен әрәйтіген өбіләхей бірәдігінен барыға. Әлбәк мұхылдыру көрсен барынша қайдағары қатанан барыта хетімненен үшөй бағаттық тұтылдан бұ үйірілік сұвайы бұтында түйәрәмір бүгін ұтуақтағыны историческа түген әтиян кәлбіп бөтеттен сүрдәғын үйірін тұрапыд. Бұ үйірілік тұрәхінден бүгінгі күн түміктенмәті қаналашын әйлегер әме 35 местелік ұхуян ұбайатын сақызерінен алған түйірділер. Саңа же нәйлекке соғы тоқтас тұтуы болу, әбейегі әме үті өжелі программатының тұтықтыра. Ұлыс жағылды да бұ тұтуға алросыған баниеттің керер үптен тұғырыға. 2014 жылдан бері бұл үті өжелі қамсағын өлілі әммет, программа келдір әммет, мантығай бұт олыққа кейленер әріттен үддәуін өрі бұт. Білген бастығы олыға оң қолынына, 2021 жылға ұхуямыт жиеті үліға кейлер, өрі үліғақ бұхитамайды болырын әріне кәті әбіт.
Буйки объект тутутнан улуска ухуян жерлерин тутуба прохаса болы мантан салғы нюрба куаратыгар уанна октябрьске нехелекке 200-тен тақсалы местелях ухуяннар тутулықтара. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Сағатылы Виннеті, Нюрба. Үддікілік бакалавриат онна специалитет программаларын бюджеттен үбілінер местелерге бүгінгінден докумоны лыттимүктенне. Тыға Айсуатын академиятыгар үйрекка туттарсы бастығы түхмеған Екатерина Аммосова білісті. Бюджет сотугар көрілер местеға докумоны ұлы түміктүр бетегер үктінен академияға келі бары сыдам сейбікка дылым. Қатықыл мүтчі оны баттаспытыттан Диана Хлопкова ұғынан сындар. Туралыра толкуйдан баран кіне етін күрдік ақсан экономика идетін талан. Бұтчымдақ бұғарым суолбун түстетір қандық ден саналақ. Мен экономикаға керекпін бағарамын, торговая делаға. Мен мәнна төтсіловерінен баран, сразу үліға керекпін сөп. Диана Талахар күхатығыр докумону 5-15 күніттен ұлылар. Олата туста қамығыя илетін ехінен 2-ар тұғынша сайбылығыне астам. Онны күрдіққа үтчат ордық қото мағыт аңастыр салаға жылуғар. Сірге оқысығанна қайысқалары ордырыр. Технолог идетін әне сірбеттер әбет. Сұрық-сұрық тұрғыр бірді местеға онны кейі күрестесті. Оғынан баран келтейді ақсаңы оқтыр сыйпараны әккеретер сочыта суақтен Надежда Михайлова ұйыр. 6 сылын тұтар қамығыяны иілер сағалыр әппетті әулеет әтерінен бір күрдің үтчат бағыла әдетін чөпчі бұғарынан келер. 2 күрдің үдді көреққа кейлерге чеңбілі татым болар. Профильная математика на холмара бигердивити, бегает урдюкюраха кирерге. Профильная математика на туттар батах полалдар, олин ортанал уйрагаталалдар. Эбетер холмара буйыл кетен курдаха физиканын хагаях туттар бут, бусник. Олин физика та хуақтар, или холмара биологиялары тибэдин боллаган атибары орты уйрагка баралдар эбеттен бэбет кетен курды бит. Уйрагка ылыйга уанда кириге арас кыалға мохайара чақчы бар суол. Олда болар ухуяр такайр кайсқа сыллата биллер. Холобыр академия инженерный факультетам, үтчі жону информационный системаға такайыға. Информационный сала сайдан әрінен тұрам бұманның саланы арейді бұд. Түн үйрек сағалынара балағымайын бастығы күнттен сағалыныға, ол дебет үрттін үйкені делі практика барам келек бұд, ол күнттен үйрек бұдын сағалық бұд. Академия ортанал уанна төлебірді қайысқаларын талбыттартын сайбылыңялары ұлы салғанар болағана, күніскі өреққа тұттарсы бүгінгінен түміктеннем. Аны мантан инне кім чөпчі кейірбіте білден атырасы олары іспектен еған. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чакускай. Бүгінгі соны мұдетіннек бігі бері бітінен vk-defis-online.ru уанна YouTube каналға кейрін көрігітін ұмдымаң. Әтенге болың, көрсе қадері.